Hey guys. Haini hai lamsogo nongno kaisa vlog o, hwnkhe chwng tini tei kaisa challenge twi phaikha. Ang bwskango botol rwjak nai do, hwnkhe yango tongo football. Hwnkhe o football bai khe khe yakung bai hai khe buinai, a botol no ma phnang honai. Hwnkhe je borokni bisi botol kwlai kha, bono o jaga o painai. Buji khna le? Hwnkhe jotono tin bar, tin bar chance manai. Borok khoroksa tin bar bunani chance manai ta. Tin bar buthini bini bwswk point nwng amo count khainai, je borokni bisi point kwbang, bono o jaga o rang 500 taka manai. Wngkha le? Thale, thale ya. Tabuk swkang puila pathor ni hoje start pathor khainai. Tin bar ma bunai junu. Ready? Mure. Ekta se. Ekta se khiklai mane ekta, ekta. Bahai khe beser ni ba bahai khe naphai khe hano. Ready? Duita, duita, duita. 3 point wngkha bini. Duita. 5 point total. 5 point se. Pas. Bode. Ek si. Tangko buamu. De. Tangko rohamo misro. Aswk botol kungma ponje phnang maya. Tin si. Ses nwng. Tabuk Bishal bunai. 5 point bai pathor lead khai tongo re. Dui. Yes, guys. 2 point. Ang se khiklai khna di. 2 point siko, 2 point last. Ma. Ma. Ang ta kasu de, ang ta kasu de. Lai rw di. Kaisa. Tamse. Re. Pathor ni 5 point bai. Tabuk takulu se last. Chaita, chaita, chaita. Tai dui bar tongkho. Tai dui bar o. O makin, o makin tai siro de. 4 point nwngjak. Draw, draw. Draw wngkhe teisa khela cholnai phasai simi. Paikha. Yes, yes. Char tine sat. Taklo jaga o 7 point bai taklo jaga ni winner wngkha. Taklo satta botol khiklainai bo pathor no beat khai winner wngkha, 500 mankha. Hwnkhe norok yang pathor sani bumkhang bom ding tokha, nugui mankha na. Hwnkhe yango khajak tongo do. Omono borok haikhe sotonwi phainai. O jaga tongo yango mombati, borok omono phainai mombati no subui ma bwthanai. Bini yango tinta tongo, bini yango tinta tongo. Hwnkhe tabuk pathor phano omono swkang bwtharwi mankha. Hwnkhe bo o jagani winner wngnai. Hwnkhe yang tei bad baki tongkho. Iko, hwnkhe mo final, semi final, final wngma khe thangnai tei last o. Hwnkhe tabuk pathor bai taklo swkang khainai. Ready, start. Ang paikha. Start. Paikha. Yang paikha. Ready, ma, ang tola rom de, haikhe. Kepel nasi. Ready, action. Bodo paikha, bodo. Norok khoroktham paijak. Hwnkhe tabuk o jaga o A by A, B kaisa. Hwnkhe je B manai bo aswk ma tong rwnai. Hwnkhe A by A swkang ma thwng rwnai. Ready? Nari. A. A. Ang final. B. Norok poro gin thini. Hare. Paikha yango. Podoni. Tamo sasi ki. Wngkha norok ready da kha? Ready? Sude. Homan, homan. Omo wngkha kwpalo haikhe omo haikhe tangyawi haikhe tikhlai ma chanai. Nongni kwpalni kwlai thangkha hwnkhe bo eliminate wng thanai. Bujikha na le? Hwnkhe omo aste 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 khe tubuinai ma chanai. Hwnkhe je swkang chai manai bono o jagani winner wngnai. Hwnkhe je chai manai bo 500 taka rang manai. Ready? Yes. Kutuli, kutuli. Khoroknwi kwrwi kha. Kutuli norok ongkhor yarni. Kori, kori. Joto khlai khe mane taisa ta. Kori, kori. Taisa bai se le gosai jokha. Oi, takol bai se. Takol doi jokha. Ei. Ei, ko. Ei, thakale. Oi, ma, takol serni. Kutuli. Ang ya khai khe. Paikha, paikha. Chadi, nung chadi. Hey, yang si bai chai chu, yang si bai chai chu. Oh, ma. Borok ni bisingo bo swkang buhugo dakha. Erpore yango pathor hwnkha khe ulo daphano bini swkang pai thangkha, bo khe last o paio. Hwnkhe tabuk samno winner rwnai. Amo kemno se rwthokya wng tongkha. Bono bo khe paima jaga bono rwna nang thangkha, hwnkhe bono khe bukhuk hama jaga bono rwna nang. Hwnkhe bono rwnai, bono rwnai. Hwnkhe guys, chwng tabuk decision khaikha kaisa, norok kwnwi je rock paper scissor khainai, je painai, bono o 500 taka no mansinai. Norok go gosi sari norok kwnwi. Gosi nale? Rwdi. Rock, paper, scissor. Yang paikha pathor. Naisidi. Pathor khe emni borok kaham si. Support khaidi guys, tei bwskango nong bagwi video kaham kaham sogwi tongo. Bo rang kisa bag phan khairi mano. Aswk borok kaham.